Diretór Sentru Integradu Jestaun Krize hato'o asuntu ne'e relasiona ho eis-Prezidente Repúblika Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé to'o agora seidauk simu vasina kontra COVID-19. Brigadeiru Jenerál João Miranda Aluk esplika, vasina primeira doze ne'ebé la'o daudaun ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão seidauk simu tanba sei hanoin. João Miranda Aluk hatete, vasina kontra COVID-19 ne'e la'ós obrigatóriu tanba saúde iha ema ida-idak nia liman. Intensaun iha, hanoin iha. Maibé, ha'u bele dehan katak, imi hotu hatene katak vasina ne'e la'ós obrigatóriu. Agora, ema ne'ebé mak hakarak vasina, vasina, ema ne'ebé mak lakohi, ita la obriga. I ita la fiar katak ita-nia maun, ita-nia aman, ho ninia ekipa, ho ninia grupu, la hatene katak vasina iha. Hatene. Mas se nia lakohi, nia sei hanoin hela para atu hein, prontu, husik hein bá. Ida ne'ebé, ne'e mak hanesan señór Primeiru-Ministru ko'alia. Ita labele kategoriza ita-nia ema. Ida ne'ebé mak mai ne'e, ne'e vasina ona. Porque se ita kategoriza ema dehan katak, oh, ida-ne'e mak tenke ser iha oin, ida-ne'e mak tuir, ida-ne'e mak ikus. Karik iha ikus ne'e, ne'e hakarak bá iha oin, iha oin ne'e, ne'e keta balun keta sei dada an, entaun oin ne'e, ne'e ikus ne'e, ne'e avansa de'it ona. Porque hanesan ohin ha'u ko'alia, ajuda ne'e, se ema ajuda ita, se ita utiliza lalais, ema bele dehan katak realmente sira presiza duni. Ita kuandu husu fali sira fó. Mas fó mai ita mak ita la uza, ema atu, ita, ó atu husu fali ne'e, ó atu husu, ó ne'ebé razaun fundamentál ne'e saida mak ó atu husu. Se ha'u fó mós ó la uza hotu. Tanba ne'e mak ita ema ne'e mak tenke iha konsiénsia. Hakarak ka lakohi, ita tenke koopera. Para atu ita evita moras ida-ne'e bele hada'et ba ita-nia ema hotu. Agora, medidas ida ne'ebé mak ita buka halo nu'usá mak atu ita bele aselera lalais prosesu hodi evita transmisaun ida-ne'e, mak ida vasina ne'e. Tuir dadus ne'ebé fó sai husi Ministériu Saúde, liuhusi Sentru Integradu Jestaun Krize hatudu, sidadaun sira ne'ebé simu ona vasina iha primeira doze, hamutuk 61.000. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.